Seläm hepsinä. Biz çekederiz bir blog Solomondan örneklär. Bu blog içindä isteeriz sölemää birkaç tema sizä da almaa örnek kendimizä deyni. Üüreneräk okulda çoyu uşaklar çözerlär çok zorlukları. Da bizä bu zorluklarda yardım eder üüredicilär. Bölä bizim yaşamamızda da var zorluklar, angılarını lääzım çözmää. Da bu zorlukların içindä biz aarêêrız başka insannarı, ani bizä yardım etsinnär. Da olêr ölä, ani onnar yok bizim yanımızda. Ama biz isteeriz çözmää bu soruşu ya da bu zorluu, da gelsin bizim yaşamamıza sevinmelik hem paklık. Solomonun vakıdında olmuş ölä bir zorluk, angısını hep lääzımmış çözmää. Onun karşısına gelmiş iki insan da annatmışlar, ne olmuş onnarlan taa ileri. İki karıda olmuş kavga. Onnar söleer, ani onnar duudurmuşlar birär uşak. Da bir karı uyuyarkana buumuş kendi uşaanı. Da bu ölü uşacıı almış da koymuş öbür karının yanına. O karıdan da almış o uşaa, angısı kaaviymiş, diilmiş hasta, angısı yaşarmış, da almış o uşaa kendisinä. Bu zamandan onnar uyandılar sora da istedilär annamaa, kimin halis uşaa. Da ikisi dä istämärdilär almaa bu ölü uşaa kendisinä. Bu soruşlan gelmişlär onnar Solomona. Da Solomon lääzımdı çözsün bu soruşu. Solomon söledi, ani ona getirsinnär bir kılıç, da bu kılıçlan o istedi, ani pay etsinnär bu uşaa ikiyä, da versinnär ikisinä dä analara. Da onnar o zamandan olaceklar ii halda. Padişah söledi, getirsinnär kılıcı, da pay etsinnär bu uşaa ikisinä karılara da. Ama bu soruşu işittiynän, anası halis yaklaştı padişaha da söledi: "Taa islää ver bu uşaa te öbür karıya, da te öbür karı baksın onu, ama same kalsın diri bu uşak." O zamandan padişah annadı, kim o halis ana. O zamandan hepsi annadı, ani Solomonda var Allahın fikirlii. İstärsän, sendä dä var nicä olsun Solomonun fikirlii. Nicä yapmış Solomon, yap sän dä ölä. O dua etmiş Allaha, ama o istämemiş, ani onda olsun çok zenginnik ya da başka işlär. O istemiş, Allah ona versin same bir fikirlik. İakovda yazılı bölä laflar: "Eer sizdä birisindä ariflik etişmäyseydi, istäyiniz Allahtan."